told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want. Ouais, bonjour, donc voilà, nous sommes au bord de l'eau. Petite petite session de pêche, tranquille au bord de l'eau. Voilà, tranquille. Plus qu'à attendre que ça sonne. Qu'est-ce qu'on est bien au bord de l'eau, respire. Voilà, rivière tranquille, bien calme. Très peu de courant. Entend les oiseaux chanter, qu'est-ce qu'on est bien. Voilà, sur les petits spots qu'on avait vus l'autre fois, sur la petite vidéo. On va voir un petit peu le coin. Voilà. Tac. Plus une petite après-midi tranquille. Voilà. Il y en aura d'autres à suivre. Mais tranquille, deux petites cannes. Voilà, on va se caler là, tranquille. Attends, un petit départ. Attends, un petit départ en direct. Mais ça, c'est peut-être moins sûr. Voilà, quelques petites bouillettes là, faites maison. On verra bien si ça fonctionne ou pas.
bouteille Scopex aussi. Voilà. On verra bien si ça donne sur la canne de droite ou canne de gauche. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Every breath hold, cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold, cause I can't move on till I let go. Bon et voilà. Donc on attend toujours, on attend. Peut-être que ça va sonner tout à l'heure. Bon, sur ce, je vous reprends si jamais il y a un petit départ en direct. À tout à l'heure.